Semua mudahan diampuni Allah dosa kita yang dahulu yang pernah kita gawi, yang pernah kita lakukan, mudahan Allah Ta'ala ampuni. Dan mudah-mudahan dengan berkah astagfirullah itu juga dosa yang telah kemudian pun sama diampuni mudah-mudahan. Dan mudah-mudahan juga dosa keluarga, terkhusus dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat, mudahan Allah Ta'ala ampuni beradaan. Yang kedua, kita baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dengan niatan kita mudahan kita selamat semua seberataan dunia wal akhirah. Kita mulailah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma'ana wa syekhuna wa bi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi al-Fatihah. Alhamdulillah. Syirahul muslimin syirahul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa uzim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhaharal dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu anhu fantalaqal buraqu yahwi bihi yada'u hafirahu haitsu adraka tarafuhu. Wa qala lahu Jibril anzil fasalliha huna fa fa'ala thumma rakiba. فقال له جبريل أتدري أين صليت؟ قال لا. قال صليت من مدين عند شجرة موسى. Maka berangkatlah Burak dengan sangat cepat kemana matanya sampai melihat, maka di tempat itulah kakinya didepankan berlabuh. Lalu Jibril berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, turunlah engkau di sini dan kerjakan sembahyang. Maka Nabi melakukan apa yang diperintah oleh Jibril. Kemudian naik Nabi kita semula ke Burak. Lalu Jibril berkata kepada Nabi, tahukah engkau di mana tadi engkau sembahyang? Maka pula berkata Nabi kita, saya tidak tahu, wahai Jibril. Jibril pun berkata atau menjawab, engkau tadi sembahyang di kota Madian yang berdekatan dengan pohon yang dibuat atau yang disandarkan oleh Nabi Allah Musa alaihi salam di ketika ia lari meninggalkan negeri Mesir. Nah itulah biar. Nah jadi ini malam kita sedikit membaca kitab masalah Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang semalam sudah dikisah bahwa Nabi kita diperjalankan mulai Mekah menuju
menuju Baitul Maqdis. Nah, jadi sebelum sampai Nabi kita ke Baitul Maqdis, Nabi kita dilihatkan semua peristiwa itu. Nah, di antara peristiwa yang Nabi kita sebelum sampai ke Baitul Maqdis, di antaranya yaitu Jibril menyuruh Nabi kita untuk sembahyang disuruh di situ. Yang pertama, Jibril menyuruh Nabi kita sembahyang di kota Madinah, di kota Thayyibah. Nah, di kota Thayyibah. Jadi itu kota Thayyibah itu yaitu kota Madinah. Nah, itu yang pertama. Nah, yang kedua, Jibril pun menyuruh Nabi kita itu turun, yaitu sembahyang di situ. Nah, yang kedua ini turun dikarenakan ujar Jibril ini dahulunya tempat di waktu Nabi Musa bersandar di situ. Nah, di ketika itu juga Nabi Musa lari dari kejaran pasukan Firaun. Itulah ya. Jadi kisah jar di dalam kitab itu bahwa Nabi Musa itu setelah sidin melihat orang dua ikung orang di pasar Bakalahi. Yang Bakalahi ini kada kawa dihalat jar, dihalatnya kada kawa. Jaka bahasa kita itulah pengarasan pengenang Bakalahi ini. Jaka Nabi Musa ni hendak melarai ajanya kada nak umpat Bakalahi bang, kada hendak melarai orang Bakalahi. Nah, cuman orang nang Bakalahi ni kada hakon dilarai, kada hakon dipisah. Entah kayak apakah kisahnya, tampar sidin mati langsung. Itu ditampar oleh Nabi Musa mati. Nah, setelah mati lalu dilaporkan. Lalu ada yang melaporkan ke kerajaan bahwa Nabi Musa itu menampar orang di pasar. Lalu Nabi Musa itu dikejar oleh pasukan Firaun. Nah, jadi Nabi Musa itu lari di situ. Jadi kisahnya Nabi Musa itu lari, ada yang mengisahkan ujar-ujar di dalam kitab 8 hari 8 malam larinya aja. Ada basi singgahan. Larinya Nabi Musa tuh mulai pasar sampai ke pohon yang disandarakan yaitu kota Madian 8 hari 8 malam kada berstop lari. Nah, kita sejam berstop sudah nih. Itu bang. Jadi seandainya kita nih bisa buka atau bisa lari, kuat lari, jangan sombong. Ada lagi yang lebih hebat larinya siapa? Nabi Musa. 8 hari 8 malam kada berstopan lari. Yalah. Nah, jadi kan jangan sombong menjaga bahasa buka nih. Jadi atlet sama aja juga. Jangan sombong. Masih ada yang lebih hebat buka siapa? Nabi Musa. Ya kalau lah. Nah itu persinggahan yang kedua. Nah, sampai datang pertolongan Allah di situ ya. Nah, Nabi Musa itu berucap apa aja? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Itu jadi Musa. Nang jaka sudah bersandar di pohon itu berucapnya, ya Allah ya Tuhanku, apa aja nang pian julung ku ulun, apa aja nang pian bari ku ulun ini ulun terima sudah. Karena ulun ini merasa diri ulun ini paling fakir sudah. Nah itu bang lah. Itu bang orang nang diisi hati nang fakir ini insya Allah ditolong lawan Allah Ta'ala nang merasa fakir. Tapi kalau nang kada merasa fakir, nang merasa hebatnya kada mau ditolong lawan Tuhan, tidak mau. Nang dikisah pulang kada lawas datang kalau jar pertolongan daripada Tuhan yaitu Allah dah. Itu datang dua ikung gadis ya Allah. Gadis datang dua ikung. Ada juga yang mengisahkan sebelum datang jar melihat Nabi Musa tu lawan 2 orang gadis ini. Nah, jadi 2 orang gadis ini mengembalakan kambing digembalakan. Nah, jadi sebelum kambingnya itu hendak diminumi ke dalam sumur, jadi melihat sumurnya itu dikuasai oleh orang kampung. Jadi kambing sidin itu kada kawa diminumi dikarenakan dikuasai orang kampung, dan orang kampung kada senang lawan dua orang gadis ini, kada ketujuinya. Kada ketuju lawan yang 2 ekor gadis ini. Jadi kada umpat. Jadi habis tuntung bubuhan kampung meminumi kambing ternak ubuhan kampung, tutupinya maka lubang sumur itu. Pakai batu nang gonol ditutupinya.
Nah itu, jadi melihat Nabi Musa dengan dua orang gadis ini hendak meminumi kambing di dalam sumur, tapi batunya masih bertutup di situ. Lalu diangkatkan oleh Nabi Musa, diangkat sidin seikong aja sidin mengangkat ya kawa. Adapun orang kampung ini menutup batu itu ada nang madakan 40 ikong orang nang mengangkat batu tuh. Nabi Musa sorangan aja. Nah itu kekuatannya Nabi Musa nih. Apa aja dalam Quran tuh? Wa antal qawiyul amin, ya kalau gelaran Nabi Musa di situ dalam Quran lah. Nabi Musa tuh qawiyul amin, orang nang kuat lagi bisa dipercaya. Kan itu jarang pang kita lah orang kuat patuh jarang, nang ada orang pengencet patuh itu siapa lah. Jarang orang nang kuat tuh patuh jarang ada. Nah tapi kalau ada itu titisan Nabi Musa tuh kira-kira tak, nah lah titisannya Musa lah itu. Nah lalu ditolong oleh Nabi Musa, diangkatakan batu. Jadi minum mainnya si ternakan nang si bibinian dua ikong tadi. Minum di situ. Tuntung minum. Bobolik pulang Nabi Musa kepada sandarannya tadi, itu pohon yang tadi tak. Datang dua orang bibinian tadi mendatangi Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, wahai apa? Wahai seorang laki-laki ya, hendakkah pian nih ke rumah ulun hendakkah? Jadi ujian Nabi Musa, karena aku bisa ainya ke situ, karena ya kalau jaka bahasa kitanya nang itu, karena aku bisa ai ke situ kata bapak, karena aku ke situ bisa ai. Lalu bulik dua orang bibinian tadi sampai ke rumah, dikisahkan lawan abah, ya abah tadi ada orang nang menolong kami, orangnya tuh kuat benar, imba tuh orangnya tuh kau dipercaya bagus luar biasa. Nah jadi jarabah, kia orangnya kesini jabah, suruh kesini orangnya jabah. Jadi dikiawai orangnya, tentang dikia orangnya. Hakon Nabi Musa umpat. Jadi Nabi Musa, ayah sudah aja sidin, aku ke situ sudah. Jadi Nabi Musa ikam di muka, aku di belakang. Lalu Nabi binan dua ini di muka Nabi Musa di belakang. Jadi pas berjalan dua ikung bibinian tadi, ada terlihat nih landau. Jaka bahasa kita tuh ada angin lah, angin tuh membuka nang landaunya si bibinian tadi. Ya jadi Musa ikam berdua ke belakang, aku ke muka jadi Musa. Nah itu orang nang qawiyul amin dah. Qawi orangnya kuat, al amin kau dipercaya. Nah itu maksudnya qawiyul amin. Ya kalau orang nang kuat lagi beriman, nah itu nabi. Nah, siapa ngarannya bini Nabi Musa tak? Siti Sofura kah? Nah itu Siti Sofura. Abahnya bibinian itu siapa? Nabi Syuaib lah. Abahnya bibinian itu Nabi Syuaib. Nang dahulunya nang kisah Nabi Syuaib ini ada bisi tongkat dari Nabi Allah Adam, warisan dah dari Nabi Adam, Nabi Nuh sampai ke Nabi Syuaib ada tongkat di rumah itu. Jadi tongkat itu Nabi Musa nang mewarisinya pula. Nabi Musa nang mewarisi. Panjang bang kisahnya itulah, mau dikisahkan kada habis. Jadi langsung aja dikisah ya kalau. Fantalaqal buraqu yahwi bihi thumma qala lahu Jibril anzil fasalli hahuna fa'ala thumma rakiba qala lahu atadri aina sallaita qala la qala sallaita bituri Sina haitsu kallamallahu Musa. Maka berangkatlah burak dengan laju sekali membawa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu Jibril alaihi salam memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam turun dan lakukan sembahyang. Maka Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun melaksanakan dengan sempurna dan kembali mengendari burak. Jibril bertanya lagi kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahukah engkau di tempat manakah engkau tadi sembahyang? Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjawab, saya tidak tahu. Itu Nabi kita. Lalu Jibril menjawab, tadi engkau telah sembahyang di Gunung Tur Sina, yang di sana Allah Ta'ala telah berdialog atau telah berkata-kata dengan Nabi Allah Musa. Summa balagha ardan
fabadat lahu qusurus Syam faqala lahu Jibril anzil fasalli hahuna fa'ala thumma rakiba fantalaqal buraqu yahwi bih faqala atadri aina sallaita qala la qala sallaita bi baitil laham haitsu wulida Isa bin Maryam. Kemudian sampailah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ke satu bumi yang di sana terdapat istana-istana megah, yaitu kota Syam. Lalu Jibril memerintahkan kepada Nabi dengan berkata, turunlah engkau dan sembahyanglah engkau di sini. Nabi melaksanakan perintah Jibril, kemudian kembali menaiki burak. Maka bergerak burak dengan cepat meninggalkan tempat itu. Lalu Jibril berkata, tahukah engkau di manakah tadi engkau sembahyang? Lalu Nabi kita berkata, saya tidak tahu. Lalu Jibril pun menjawab, engkau telah sembahyang di kota Baitul Laham, yang di sana itu tempat kelahiran Nabi Allah Isa Nabi Allah Isa ibn Maryam alaihi salam. Itulah. Nah, jadi 4 wadah persinggahan Nabi kita. Nabi kita sebelum sampai ke Baitul Maqdis 4 persinggahan di situ. Nang ujar guru jua ini satu isyarat ya kalau satu isyarat kena jasinin bahwa kita sembahyang tuh 5 waktu dikarenakan 4 persinggahan tambah 1 pulang persinggahan di Baitul Maqdis. Nah, itu salah satu isyarat tuh nang sembahyang 4 kalau tuh lah. Nang terakhir yaitu sembahyang di mana? Di Baitul Maqdis yang Nabi kita tuh nang jadi imam kena di situ. Itu salah satu isyarat nang akan diwajibkan kena kita sembahyang 5 waktu. Nah, itulah sembahyang 5 waktu, isyaratnya di situ. Setengah perkataan ulama nangkanya itu. Nah, jadi kita wajib orang Islam, wajib hukumnya kada boleh kada kita Islam, kita beriman, balik dan berakal, wajib hukumnya sembahyang 5 waktu, kada boleh kada. Dikarena apa? Nabi kita itu yang menyuruh, Nabi kita yang mendapatkan wasiat daripada Allah Ta'ala. Di mana waktunya ini Pang? Isra Mi'raj waktunya. Jadi jangan sama sekali kita meenteng-enteng atau meremeh-remehkan sembahyang 5 waktu itu. Apa aja dalam Quran, faqimus shalah innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta gitu. Maka dirikan olehmu sembahyang. Maka ketahuilah bahwasanya sembahyang itu sudah ditetapkan waktunya lawan Allah Ta'ala. Jadi waktu sembahyang nang 5 waktu itu kada boleh kita nang menetapkan, kada boleh sekahandak kita, kada boleh. Itu boleh jaka bahasa subuh nang ditetapkan non Allah, kada boleh jam-jam lewat pada subuh. Nah, tapi kalau udzur kada apa-apa, teguring ka, keuyuhan ka, kada bangun ka, kada disengaja nih, kada jadi masalah. Nah, tapi kalau nya disengaja jangan. Ya kalau amun disengaja jangan sama sekali. Nah, salah satunya itu atau garing atau sakit. Amun sakit itu tetap kada ada udzur, tetap diwajibkan sembahyang. Apa aja di dalamnya itu dikisah. Amun seandainya sembahyangnya kada kawa berdiri berduduk, kada kawa berduduk Pang, berapa behereng enggak? Amun kada kawa behereng betelantang, kada kawa betelantang dengan isyarat saja lagi. Itu tak. Jadi artiannya apa ya? Sembahyang tetap hukumnya wajib, kada boleh kada boleh. Apalagi sehat tengah kita gini berdan hendak ada sembahyang lah terlalunya Bang. Nah, gitu ya kalau. Jadi wajib hukumnya sembahyang, kada boleh kada, pintar ya. Kada boleh kada ya kalau sembahyang, jangan sampai kada sembahyang. Mun seandainya juga kada kawa di awal waktu, di tengah waktu, kada kawa juga di akhir waktu barang. Ya kalau kada kawa di akhir waktu. Apa aja as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang ini wadahnya kita meminta, wadahnya kita berhadap lawan Allah Ta'ala, wadahnya kita meminta lawan Allah Ta'ala. Kita ini banyak permintaan lawan Allah Ta'ala ya, kalau kita yakin aja dah dalam tauhid, dalam sifat 20 yakin deh kita Allah segala-galanya nang memperbuat, nang mengabulkan, nang mentakdirkan tuh Allah. Nah, minta di situ di waktu sembahyang. Minta di waktu sembahyang. Anak babini Tuhan ya. Nggih ya Tuhan. Ya kalau mintanya di situ. Anak duit Tuhan ya. Minta di situ.
Minta, jangan sopan-sopan meminta. Di mana aja waktunya? Waktu sembahyang. Di dalam hati itu minta ya Allah. Boleh kita mulut kita membaca Fatihah, tapi hati kita boleh meminta lawan Allah. Ada apa-apa? Atau boleh juga di ujung akhir, di sujud terakhir itu kita meminta, boleh aja juga. Jadi banyak-banyak kayak meminta lawan Allah Ta'ala, banyak-banyak paham lawan Allah Ta'ala. Jangan dianggap Allah Ta'ala tuh kadada modelnya tuh, jangan dianggap kayak itu. Sopan kita lawan Nabi ya Allah. Ini warisan Nabi, ini titipan Allah Ta'ala lawan Nabi, diunjuknya ke kita. Yaitu sembahyang tuh, kado terbesar tuh. Daripada kita umatnya beratan, umat Nabi beratan, kado besar. Yaitu sembahyang kadonya. Jadi jaga kado itu ya Allah. Titipannya tak, ya bahasa contoh kita seandainya bisi anak kita keluar negeri ke Perancis umpamanya nih, ke Perancis kita biar kawatulah ke Perancis, nah kita sayang tuh pasti kita ingat, oh aku hendak hendak memberi kado Yudi jaya kalau mestinya kayak itu ya kalau nah bisa jadi ku bungkusakan orang Perancis ya nah ya lah ya kalau lah itu karena sayang kita lawan si anak kan kita otomatis pasti ada oleh-oleh kita menjulung ke anak. Nah ini Nabi pun sama kayak itu, Nabi sayang lawan kita seberatan, lalu ada kado itu. Kadonya apa? Sembahyang 5 waktu. Mun seandainya nang wajibnya ya kalau tegawi alhamdulillah, mudah-mudahan nang sunnah pun tegawi juga, nah itu paling kadonya. Nah mudah-mudahan juga tata caranya paham, kayak fikihnya ya kalau paham mudah-mudahan kayak rukun-rukunnya, sunnah-sunnahnya, makruhnya dalam sembahyang harus paham juga, mudah-mudahan paham ya Allah. Insyaallah pahaman Bang Wuhan ini insyaallah paham. Kada boleh kadalah, jangan dienteng-entengkan tentang sembahyang, jangan dienteng-entengkan. Apa jalan Nabi wajuila qurrata a'yuni fis shalah, Nabi kita. Aku Nabi kita dijadikan lawan Allah Taala qurrata a'yuni, itu hobiku, kesenanganku Nabi kita fis shalah, di dalam sembahyang. Itu hobinya Nabi kita. Ya kalau bahasa kita tanya hobi Nabi apa? Sembahyang hobi Nabi. Kata kayak kita apa hobi? Mainan. Kada lain. Usaha dunia itu hobi kita. Mau Nabi kada hobinya sembahyang. Itu hobi Nabi. Jadi karena apa? Ada rahasia dalam sembahyang itu. Kadang kalanya kita nang jarang sembahyang ini jarang mendapatkan rahasia, Bang. Kenapa jarang sembahyang? Jika kita rancak sembahyang, banyak sembahyang, dapat tuh rahasia sembahyang. Ini dalam kalimat fisolah, di fisolah itu fisolah itu bukan dari sembahyangnya nang Nabi itu senang lain, nang di dalam sembahyang. Makanya fisolah kada as-solah adalah jaka bahasa anunya tuh wajuila qurrata a'yuni fisolah, bukan as-solah. Itulah jaka bahasa nahunya kena kayak itu dibahas. Jadi di dalam sembahyang, bukan sembahyangnya nang Nabi itu hobi kada, di dalam sembahyang. Rahasia sembahyangnya itu nang Nabi itu senang luar biasa. Nah kadang kalanya kita orang biasa ini, orang nang pendosa ini, nah orang banyak lupa lawan Allah Ta'ala, jarang kita merasa rahasia sembahyang itu ada di kita. Jarang kerasaan. Nah kayak takbirnya Allah, kita jarang merasa nang bujur-bujur Allahu Akbar, nang bujur-bujur Allah nang maha besar itu jarang kita ada ya kalau. Nah sampai pulang apa Bismillahirrahmanirrahim ya lah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan karena namamu ya Tuhan ulun kau sembahyang, jaka bahasa kita tuh kayak itu dalam hati itu. Atau melebihi pada itu lagi maknanya bisa dengan karena pian aja ulun ini bisa sembahyang, atau dengan perbuatan kasih sayang pian aja ulun kau sembahyang. Nah kadang kalanya jarang kita tuh kayak itu, jarang. Nah sambungannya apa lagi itu? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji-pujian hanya tertuju, itulah hanya tertuju lillah tuh, hanya tertuju tuh lil milik tuh jaka dalam nahu tuh hanya tertuju kepada pian aja Allah Rabbil Alamin, Tuhan alam semesta. Sebenarnya alam semesta tuh terbuat juga
Tuhan kita. Rabbul Alamin bang leh. Rabbil Alamin sebenarnya. Jadi jangannya salahnya dihukum juga. Siapa yang mau hukum? Tuhan kita. Kita yang mau hukum Rabbil Alamin. Nah itu telah ya. Jadi jangan takutan kita orang Islam ni, kita di politik orang jangan takutan. Tenang, kita bisi Tuhan yang Rabbil Alamin. Jadi alam nang 1, alam nang 2, alam nang 7, semua alam apa aja nang ada di dunia, orang kayak apa aja makhluknya, itu Tuhan kita nang mula. Dan Tuhan kita nang maadili kena beratan. Jadi hawas orang nang salah kena. Hawas orang nang jelas kena. Hawas. Orang nang kada paasian, orang nang koler hawas kena. Ya kalau Tuhan kita kan nang menilai itu nang maadili itu Tuhan kita, nang menghukum Tuhan kita. Tapi kalau bagus, nang membalas pun Tuhan kita kena. Membalas Tuhan kita, tenang. Apa innahu alimun bidatis sudur. Tuhan kita ni melihat apa yang ada di dalam hati kita itu. Melihatnya itu Tuhan kita. Namun Tuhan orang tahu. Tuhan kita orang Islam, orang beriman melihat apa yang di dalam hati kita. Itu kita wajib yakin, kada boleh kada ya Allah. Dan insyaallah kita yakin berataan. Ya kalau lah yakin berataan. Fajar, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Seandainya maka barang siapa yang mengerjakan sesuatu gawian yang kebaikan walau sekecil biji zarrah, itu akan pasti dibalas kan. Tapi seandainya yang dilakukannya jahat walau sekecil biji zarrah pun dibalas juga kan. Jadi seandainya orang beriman pasti yakin nya kayak itu, pasti berhati-hati dengan masalah yang kayak itu, karena mungkin enggak ada. Jadi kitanya aja lagi menilai iman kita tuh di mana andakannya, di mana batasan iman kita tuh kan gitulah. Seandainya iman kita tuh kuat, aman iman kita insyaallah kada tegawi nang macam-macam itu nang dilarang kada tegawi. Tapi kalau seandainya iman kita hancur jua, loyo juga, malas juga si iman tadi dah, kan? Itu pang kadang tegawi, kadang tegawi. Kadang-kadangnya nang dahulunya tuh, nang haram sudah ada tegawi, iya tegawi juga sudah. Tegawi nang haram kayak apa bang? Dahulu sudah bisa inya sudah bisa menghilangkan gawian nang haram, tapi inya sekarang bisa pula menggawi nang haram culas tuh. Kada bapada ini duit orang, ini usaha orang ya kalau lah. Jangan diambil ampun orang, jangan diambil. Bepadah hendak mengambil, bepadah punya. Itu jaka dalam bahasa usaha, bahasa berdagang pun sama aja juga. Jangan sampai membunguli orang. Ya kalau lah, jangan membunguli orang. Tuhan melihat, Tuhan mendengar. Karena kita gawe itu dilihat oleh Allah Taala. Itu haram toh kita makan karena ya tuh hasilnya tuh oleh lebih ibadat dan wajib itu hasilnya. Kita juga nang makan. Jaka bahasa jadi guru nih, aku kupadahi siang malam mulai talinga sampai ke muntung sampai ke batis kada masuk. Kenapa jadi guru? Karena haram sudah masuk pada hulu. Nah itu bang, nang haram masuk pada hulu. Makanya kada sing masukan. Kada sing masukan dipadahi, kada sing masukan nang ada sarik lawan nang tukang padahi. Padahal seorang juga nang salah. Kenapa digawe nang haram? Nah itu. Tapi mudah-mudahan kita nih kada ada menggawe nang haram, mudah-mudahan insyaallah kada ada ya. Kalau dalam istilah berusaha kita apik sedikit, jangan memunguli orang, jangan menculasi orang, jangan mempolitiki orang, jangan sama sekali ya kalau dalam istilah usaha atau berkawalan sama aja juga. Hendak berbisnis lawan kawan, jangan sama sekali kita membunguli orang. Seandainya kita bisa nih mempolitiki orang dalam berbisnis, kalau sama bisnis kan banyak aja gawe yang lain. Allah Taala nih bumi luas ya Allah Taala, tenang aja kita orang beriman nih. Jangan ragu apa wa ma min dabbah fil ardi illa 'alallahi rizquha. Dabbah itu binatang melata, binatang nang merayap aja nah ya Allah Taala ada aja rezekinya. Apalagi kita nang kenal awak ini batis panjang, tangan panjang, akal ada, maulah ada bisa rezeki ya kalau ada mungkin tenang. Men kadang kalanya kita bang nang sangka jahat Allah Taala nih, sangka jahat kita nang
kada ada rezeki Tuhan yang hari ini nah umat terlalunya bang jaga bahasa kita lalu ada rasa kesal di hati itu bahasa hati lah kada bahasa muntung kita sudah bisa menjaga muntung kita kadang ngomel lawan Tuhan sudah cuman bahasa hati kita masih ketahuan ngomel kita lawan Allah Ta'ala ketahuan Allah Ta'ala tuh jangankan Allah Ta'ala wakil Allah Ta'ala tuh tahu wakilnya tahu kita ngomel di hati tuh tahu wakilnya Rasulullah wakilnya yang Allah tahu sih dia. Nah itu masih ngomel gitu ya kalau ya Rasulullah. Mudah-mudahan kadang ngomel kita sopan kita lah sopan. Polisi di hadapan kita menyuntan di hadapan polisi kira-kira nang pintar polisi kita kan nang ada pintar kan gitu. Orang nang beriman pasti percaya ini Allah tuh melihat seakan-akan di hadapan kita itu Allah Ta'ala. Lalu kita mencuntan, lalu kita membunguli di hadapan orang nang melihat kita. Jadi nang pintar siapa? Nang kada pintar siapa? Nah itu. Tapi insya Allah berataan bubuhan biani ingat lawan Allah Ta'ala ya Allah. Pokoknya minta aja apa aja nang hendak dipinta. Jangan sopan-sopan meminta. Ini orangnya sugih bukan fakir apa Allah Ta'ala orangnya sugih ikam hendak sugih minta sugih ya kalalah minta sugih ikam hendak bisi bini bungas minta bisi bini bungas ada salahnya ada jar itu jar bisa kada sampai pemikiran atau munnya kada bu usaha bisa kada berhasil juga dikarenakan usaha lain usaha tu kada memberi bekas nang memberi bekas tu Allah Ta'ala lah itu kalau lah nang memberi bekas tu Allah Ta'ala yakin di situ pintarai yakin di situ yakin mah kadu sekin kali lah jangan dipikir-pikir aja tuh nah hikam ganal kayak ini nah abah hikam karena mengganali atau makanan karena mengganali lain Allah Ta'ala nang dahulunya hikam tuh halus sampai ganal nang kayak ini teh siapa nang mengganalkan ya kalau dah emang tuh pulang tuh na langit di atas langit itu apa matahari kala nah siang matahari ada malam adalah matahari kan ada itu ada nang tukang atur tuh nah siapa nang maatur tuh Allah Ta'ala nang menjadikan siapa Allah Ta'ala gimana ampun aturan sudah yakin dah kita Allah Ta'ala di kita pun kita sudah yakin juga nang menghidupkan kita Allah Ta'ala masihlah ada yakin meminta kita kan masihlah ada yakin kita meminta Allah Ta'ala ada mungkin ya tapi insyaallah yakin bang lah ya, minta apa aja dipinta berataan kada apa-apa umpama pokoknya ucap makan apa nang ada dalam hati ini umpamanya kalau kasah kita tuh ucap makan aja Allah Ta'ala ya Allah ulun umpamanya ya Allah ulun hendak bisi bini pulang kamu ucap makan aja tuh bapak umpama nang kayak itu ya Allah ulah nak bisi rumah ucapakan jangan sopan-sopan ucapakan Allah Ta'ala tuh tahu nang di hati kita tuh tahu bahkan nang sebelum kita ucapakan pun Allah Ta'ala tuh tahu jualan kita ya kalau tahu jadi kita zahirakan ucapan itu apa aja ujibu da'watad da'i idza da'an itu menurutnya kita tuh sudah mengutarakan apa nang ada nang kita isi hati kita seakan-akan sebelum nang kita utarakan tuh Allah pun sudah menerima apa nang ada di dalam hati kita tuh seandainya nih sebelum timbul nih di hati kita apa nang kita pinta itu Allah Ta'ala sudah dibarinya kita sudah dikabulkan cuman kadang kalanya kada terlihat lawan kita kadang kalanya ditutupkan lawan Allah Ta'ala tapi kayaknya akan dibuka ya. Seandainya di dunia kada dibalas kada dikabulkan di akhirat pasti dikabulkan Tuhan tuh kada pernah ingkar janji ya Allah kada pernah ingkar janji Allah Ta'ala kada bisa ingkar janji makanya minta banyak-banyak mintanya bagus-bagus saja kita daus kah bini bungas kah umpamanya minta nak sugi minta nak begawi minta penting bagus-bagus saja kita orang Islam ni kada boleh kada meminta kita orang nang beriman orang nang jalan Rasulullah jalan mahabbah lawan Rasulullah banyak-banyak meminta lawan satu juga banyak-banyak hadir majelis ta'lim
Itu paling kada keberkahan kita hidup di situ dulu. Orang yang hadir majelis taklim tuh insya Allah bulik daripada majelis taklim atau sampai nantinya di rumah insya Allah atau di kemudian harinya, ini keberkahan akan dapatkan di situ. Berkah dapat di dalam majelis taklim tuh berkahnya banyak, cuman kadang kalanya kada langsung. Nah itu Jepang. Kadang kalanya kada langsung terlihat lawan kita, padahal berkah itu sudah masuk ke dalam kita tuh. Apa aja? Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Orang yang berkumpul di dalam majelis taklim ini karena ini orang beradan karena bakal disiksa lawan Tuhan. Diberi kenyamanan inya. Berkah banyak ini cerita. Ampun diampuni Tuhan, minta ampun lawan Tuhan diampuni Tuhan. Anak minta apa dikabulkan Tuhan, bagusnya. Keberkahan orang hadir majelis taklim ya Allah. Mudah-mudahan kita mudahan kita rajin tulak ke majelis taklim. Ingat-ingat ya kalau akhir zaman sudah kita nih. Apa aja kiamat hampir tiba sudah. Jadi ingat-ingat aja kita ini ya kalau. Jadi sudah kiamat ini hampir tiba, banyak-banyak kayak kita duduk di majelis taklim. Banyak-banyak kita berkumpul lawan orang-orang yang soleh. Banyak-banyak berkumpul orang soleh-soleh aja insyaallah. Mudahan selamat beratan kita lagi. Sampai situ aja gitu lah biar sedikit barang yang dibaca mudah-mudahan berkah kita beratan. Mudah-mudahan dengan keberkahan dibacanya Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudahan kita seberataan dikabulkan hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan juga kita diberi cinta lawan Rasulullah, dan mudah-mudahan cinta kita ini kada Tuhan cabut. Mudah-mudahan sampai ke mati kada Tuhan cabut cinta kita, dikarenakan cinta ini pangjalan kita sebagai segala kita tuh selamat karena di akhirat insyaallah. Dan mudah-mudahan dengan berkahnya dibaca ini juga mudah-mudahan segala-galanya itu dinaikkan lawan Allah yang baik-baik. Seandainya rezeki kita diturunkan, mudah-mudahan dengan berkah ini kitab dinaikkan rezeki kita. Nang zahir kah, nang batin kah, mudahan dinaikkan berdatang. Dan insyaallah ujar kitab-kitab, ujar guru-guru bahri insyaallah orang yang membaca kisah Isra Mi'raj ini akan Tuhan naikkan beratan. Dikarenakan kisahnya Isra Mi'raj, kada turun lah Isra wal Mi'raj, perjalanan lalu naik, insyaallah naik beratan. Rezekinya naik, orangnya naik insyaallah lah. Insyaallah amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.